Сахасер информационный бирер Россия Кунигаран Алтахартын Курого студия Галекулисов Лелибин, Ютею Кунинен. Россия суверенитетын декларациятын ылым мүткен. Бүгін дойды сударыстыны брахын деген жокуыскай өрек үрілақты білетер. Сахасерегер Джоппон компанията бөгі таңыстыйған. Икі бір ектақ бүдін компанияны ғытта Айсен Николаев көрістен. Кырда улаханда балық қаптар. Мәңі ханаласқа көйгінен күрестіхе болдан. Кырытыттың улаханығыр тие қытынылар. Бүгін Россия күні, Россия олықта қыра сомық жону сомық ұлыр солталақ білі күн. Білетен әттәққа сударыстыва бірақын ліктеріттен самай әдірдірі. 1990 сылаққа бәсейін 12 күнігер, РСФСР бастықы сиехігер, дойду сударыстывыны суверенитетін декларациятын ұлымыттыры. Бұл білі күні Россия атын регионерігер дойду лақан бұлағын тенетей, патриотическай флешмоб, спорт бәстібәлі әғірді кәнсер болуға. Дойду футболған, дойду чемпионатын көрсөрі білімденнер, онын білі күні футболған ұмыт растырәхіндер барықтыры. РИА Новости хетінерер. Оттан жүкускайга арас акциялар бұстапқалар спектактер, концерттер бола тұраллар. Үдікті бұллах, Сахайрин, олақты оқтыру, күнді дұғаттыр, Бұқабарығытын бүйіңі үрілақ күнінен, Дойдығыт, Улу Россия түрәбі күнінен, Россия күнінен, Республика алтатын атыттан, Туз бәм ақпыттан, Екейтік істенлік әрделейбін көңілден. Тұрғырдың Сақасыра, тұрғырдың ұлы дойдығыт, ұлы Россия! Ура! Үйәбілуті әғі тұскол оғы сайдар кенінгенілер школа лидеров сайынғы лағыр төрді салын сетігелі әқті күлелер. Маңны жарықтыныр ағысыз класс өрін әчті Лиза Алексеева, Кастрама Коракы бол бұд мир детства, мир открытие, творчество и достижение. Бүтін аңды дүті ағы бестіп әлгі баран, его величество педагог, онна дети ангелы социальны проекторынан күттін, екі хайысқаға бастан келлі. Настроение каково? Үйәбілуйтағы тұскыл ол сайдар кенін хиянтерілі біт школа лидеров лағыр төрді сайынын үлелер. Лағыр бір сүрін ұратыта оға есейкетін арыйы жоғырын сайынлар ғы болар. Атын үксін бүйеге бұлағыр бұтығар бүйәбілуін хелектеріктен, рас қораттарттан керендер оғылар сылай сылжалар. Бұл лағыр бұт едене детскі движение программатынан үлелер ағыз қайысқаннан. Бұл ағыз қайысқаннан оғылар хүлбай бір күні бұға өрненнер, иннеке иделерін, иннеке өрәқтерін, иннеке ханаларын, бұланларын барытын тұбылан бараллар. Ақсыз класс өрін әчті Лиза Алексеева бұл ағырғы қағызды сылын сылджан білеген бәйті бағатай болай үйінне. Бәрт сұтырта ағыта Кастрама Коракқа бәхіс түгілінің тұлы бұд «Мир детства, мир открытий, творчество и достижений» ден Анды Дютаға фестивальға үкі бір айығынан үккенлерінен бастан кәлі. Онтон бірдестері «Дети ангелген дұрубетінен қачақтағы оларға болғымды ұрар» бірайек болар. Үйәбілуге білген сөз бұған бір оғы дұрубетіне қачықты мұтағылар бағалар. Оның беге түрәбі күндерін білеммейд бартын точны список оңырымыд, қылу бұрасыл ғабес туалтыды оғыныламмыд, беге кенергі жәлергер барамыз маңды қырақы түрәбі күнігер сүрприз оңырымыд, маңды праздник оңырымыд. Лиза сомығы оғам сағының күтті бұ бұра егін ұлыққы келдерін номну қазды оғы ұмнылуат түгіне білікті әтілер. Бағатайдар аны білеген лағарғы саң келбіт оғыларғы бәлерін сатабыларын үлестерлер. Мен болан әзі ұштығынан білбітім ұнна, бейіға болан әлесе біраз күлі жұбда. Оны оланы бейіға қайда үшігін сүйіскінен көнер ұжық тақын, үшігді көхік тақын ембірдің көпсәбіді ұнтың әнтіре хіргәтім. Бағылыр көхілер оғылыры ейден тақайын тахарарлағыр қаз бірді күне қатыламат ұратытыға ағар. Оң юны көрікітті тәңген дірігіні жонықытта көрсіхі арас темеға ғағас кәпсетті, бәсін атнетерге өрені соның проекторы табулу барыта манна бар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәбілу. Жапоннар саха серігер бәғу таңысты ықтыра. Бүгін Айсен Николаев Хаккайды ден Жапон делегациятын күтті көрісті. Көрсігі ұғы келен онына Япония бергіл әлігілерін чәрчетінен барды. 2019 сылғы күн тақсыр дойдутын бірісті бетелері 2 бірігі олыққа келерер бұланылыр. Сылы төгірікчі үлелер теплесе комплексін онына бәғу таңыстыр үләнігі дектіра. Хаккайды компания бұй кейгеға бай опытын лестерге білем, бергіл әлігітер мақтына бүдден господин Судзе Айсен Николаев кәтті. Манадағытын әттіға Жапон компанията саха серен күтті бастықы сылым білсе. Бәт 2016 сылдаққа Хаккайды футболға хамандата Азия ғылыр оңыға келін күтті бұтан.
Энталин. Итинигаттах акция быйыл бехистегулин ресекуни гаранан тереллер. Манна контрагынан байенне сулыспаға баратчылар, сабеседенері болбаққа частыры кытта сулыспа тұхынан белестелер. Контрагынан сулыспалықтақ джон автоматы хитыгар хому ютыгар көрестестелер, бастыңы грамматынан нығырадылатылар. Манныйха хабаннақ акцияны ресері күнігер болбаққа өсі воинскай албан ат күнігер. Итенне быйыл кыттан воздушный десантыскай войскалар күнергер ытықтырам. Бу пунга кибитки билсер ханык частарга ханык доганастарга кассастарыттан кайдак барыктаавтарын ханык өлгөтөндөн туган яктаавтарын барысын баарам бере. Саха серегер сүрбе бир оюр бахар белетенер эти туганан аксалаб хымай министерстве тетенер. Бүгүн тургунан Нюрба Усмая Ленске сонтар Нюрнгрет атта мирней үһе жаңы өлөхмөл устрыгар оюр дарумайлдар. Муңу турулахан бехес класта хуот Нюрбалугар белетенер. Сунтар улугар карардык мехдери вескетен хөвлете коют сагаланнан кокунуга улахан табалак болатыгар бурдук зелёнка хытын Мария Кабелянова билисте. Кокуну улахан табалак болатыгар саңа техникалар корутар ыгар күстэх тетимнегүлэрин көрөн кийүэрэр. Быйыл крестьянскыпка кормопроизводство программатынан онна министерство гранынан кайсыбатыгар 4 улахан саңа техниканы ылынна. Теритте бурдугу зелёнканы сийлеги олордубутан омно онтан такса күн болла. Онтон улуус үрдүнөн ыгы үлетигер опсая 2 туюнча сүз 603 га үнэ олордулуктах. Ону тагынан сүз агуан төт хоттоска ыгыта баратурар мына 4 гектар. Кристия Хыскыпка Буленесерге солун оңырутунан жаргырар. Кахайстыва бетин үбінен олықта құрбанникка ағыз километрдағы сайлық солын оңыттырын бүтенерер. Хол бұтыр бұлырын оңыстыр бұл аннағы тивитер әрі үппі қатшы бүтікен әнті емекі бұлырын оңыстыва тақпы тонтан жабы ел Тимур Михайлович ордағы біргәдетіні епіні. Кайсы соолу тупсар, темир көлөлөр саңардыллалар, үле булааннаактык барар. Бу барыта бир бөтөн кайсы огут сайдарын төрүүтө. Мария Кабелянова, Ярослав Филиппов, Саха Телементи, Сунтар. Алтынне маңнагы көнөттөн саха серегер бюджет үлөхеттерин камнаа үрдээбите. Ол курдук үрдээгиңе 12 категория хигер бассатан туран дурубек ырыста үлөхеттере капсыдыптыра. Амматтан Тамара Сметанина салгыр. Амматаға кейін балыға күн бүгін 616 бұрас 209 медицинскай сестері әтеніне сәтті оң ағыз алын медицинскай үләет үләлер. Бұйыл қағаңыда арда әлбәқ саңы специалист үләлі кәлен балыға саңы тыңнанан үлі көжісті әқтік барар. Маны тағынан 2-тінші 10 сәтті сыл 6-ніңі маңнайғы күніттен медицинскай үләеттерге қамнас кәме олатан олақтыра жағақтара үләлері білі дұбыстам. Камна сүрдәһенә олоқты тутудын бир үчүгө көддүрөтө дий саныйбын. Максатылар бүтэн аныбыт дөрөбия кырсты булын. Министерство тегер, онда правительствога. Бияка амма луугар балыгатыгар алын сүйө медицинский үлөхеттерге камнас бүткен артыгыл үрдәтэ. Үлөбүт кайсыкта күйүр бүтэ нагрузкада лаппыта. Камнас бүт үрдәһенә үлөбүтигер эрдәбили уанна апетне хепте. Бәбит тә өрөкөтө гүйләхтик. Үлелер болды бұд. Иван Толстяков Аматаға кейін балығаға ақсы сылын хирург бұрағынан тағарылақтық үлелей сұлжар. Бұхи Аматағыт балығатығыр бұрастарға қамнасыпыд. Икі хорақтарға үстігіл ұлатын, жон санаты көтігілден үлелей ғайхи жавыд. Бұхиге медиктар олық топса нехеріттен, сайды бара нехеріттен, олыс астына бұд. Бүкірді қамна сүрдәйіне қас бірді медицинскі үлігікке әппетіне әпті. Білген манна анал үйрақтақ, аттестацияны аспыт рәжен үләлілілер. Жаңға өте сұйғаннақ, үрдік білілік специалистар. Тамара Сметанина, Михаил Мұшаны, филиал үткен, Сыха телевидениеті, Амма. Бүлүүсүнүн улустарын олоктуақ нэхэлинетин дурубиятын туруган. Итинник аттаах үэхэ бүлүлүүгар дурубия хырыстабылы төрүттэмбіте сүйс сылыгаранамбыт кейн төгір костол болан. Маны медицины билимин доктора профессор Пальмира Георгиевна Петрова салалталақ сәтті кейхелях бөлөк келен улус олоктуақ турун дурубияларын тургун чинчерлелері туқ күрдүрүлях барын ехерін білігінердилер. Бүлүү түбетігер джон дурубиятын тургун чинчейөсі 6 оны сылыртан сағыламыда. Ол түмігінен ағу оны стоғыны сылларға сертен байын
Сербайын хостурга барырлалар биллен турар дурубияқ сулақ тарабилетін біте. Ол кемнер гордық сәлді күрыта инфекционный ғырыларын бақтыретті, онтан білеген аны хренжіскі ғырыларын бәуіттері білетінер. Юехебіл ұлуға 2016 сылтан 2-ті сүрбе сылғы дері республик өрдінен барар комплексін экспедицияға қабылдан сылу статын әлейіне дурубиятын тұрғын кетен күрілдір. Туберкулез лаппа кычата, гепатит ырыта, эме улаханны кычан турар. Ол оннугар хронический ырылар элбенерелер. Ол хронический ырылар элбенере боллагана кихи иммуннай бүлүкөмүскүр системата хылабай дабытын ону көрдөрөр. Онон бихиги туактен ханыбут бараха арас микроэлементтер биле туахау ууннан ууттан онтон арас эти ахылгына сүйі етінен, балығынан, кейдробиетер, кейхе организмар келелер бұл. Мені қаналастыр көгілен күресті әлдер. Салын ақсын бәкін әлігер көгілігіне көріқтеген әлік ұлықты ақтырын ұрталырғар болар. Көріқтеге қыратыттың мақындығар тие сағынан қатчағы соқ. Күтталылар. Көгілігіне көріқтегені оан бәхі сылын нәхілек ұлықты ақтыры Виктор онна Галина Чөрімхиннар жек әрген тәриелілер. Ұрықы сыларға ағуған чаға тие нәхілек жона сәргеті көхті ақты күттара біт боллағана бұйылғы көгілігін көріқтегетер барыта отутча кейі күттыныла. Рыбалка запрещается, да, а вот на удочку, наоборот, разрешается. Поэтому вот, чтобы этот... Не было браконьерства, вот мы вот этот проводим эти соревнования. Раньше наши старики тоже так, это во время нереста это рыбы, это только на удочку ходили. Ике сылын көріқтегеге көхтеақты күттар Николай Збеков бұлырыңы балығы көгінен қаптарыға оғыларға күйіға айына бастығы месені ұлбыт. Онан бұйыл әме бастығырға әрілі ақтар. Үші бауылы, әрге деревіні барды келіп бауы. Оғылар емде, тұнында олыға ғашы өз болу яғандығын, күз тұғыға ме. Мен балықтыр бұн сәуілі бұн, күріқтеге күттар бұн. Онтан Мехелек фельдшері Иван Пивоваров күріқтегеге олаттарын үлдек әлен көгінен балықтағын өрехтергер өретті. Әдәриясшілерге үшірем күнінер семьяларығар бейі мақтаны өті біт, Мехелек атыттан өлілер қолуыра көлемет оғылар бұтын Өлүді маңдық әтерия тұндыңдар, оғылар ұрылар өлі күтті әріттіңдар. Түмікке кем әлбәқ балығы тұппыт қайылағынан тағысты. Бұғырдық көгінен балықтағын тұлуыру онына жұлуыру әрейерін, қырачан балықсыттар әттерінен қандарынан білділер. Марина Трифанов, Александр Шадрин, Сағатли Винте, Мәғаңылас. Күніскі санымы тетенек болғымтау тиген мақтанабын сетейлі әқ